Shalom, shalom, boker tov, boker tov. Tuni nikho isei diu Parashat Hashavua, Parashat Matot Masei kigomkhom ahin, hijongle tuni isei diu hi ahile Parashat Masei bou sei u hitin. Tuna masapen in tuni Divrei Torah isei diu jouse hi inampi sung uva, eimi Bnei Menashe sunga thisa ho jouse lhagao dopsang ding jong hung hihen lang, adih dih a, Devorah Kimros, Blavin Bat Avraham, Yaakov Chongloi Ben Avraham, Zvulun Haokip Ben Avraham, Yonah Touthang Ben Avraham. Amaho jouse lhagao dopsang ding hung hitahen. Tov, i parasha u chu pan u hitin. I parasha uva Ele Masei Bnei Israel. Parasha Masei sung jong ve leu chun, Masei Bnei Israel hi athucheng ho jouse, abulpatna spelling jouse hi ilahdoh ahile, Edom, Madai, Bavel, Yavan potdoh ahi chu. Ele a, Aleph pa chu nalah ahile, Edom akoudoh thei a, abana Mem chun Madai, abana Bavel, abana Yavan, Israel spelling a Yud amasapen chun Yavan akoudoh. Hiche chu Galut a ihung umna diu ho jouse asei chu. Egypt a pat a ihung potdoh uva kipat na chu exile mun li a ichena diu pa kimu ta chu. Ipi jeh ham iti ahile, Am Israel te in Masei ahin bolna uva chu, lhaleh gam a pat, Egypt gam a pat hung potdoh uva, hung potdoh, hung potdoh, hung potdoh uva, Parashat Masei in phah ding kon chikhat a chu, ipi abol tauva, Am Israel te in complain abol u chu, a journey na jouse uva complain abol u. Sa kane tapouve. Egypt gam a louthul kang kaneh lai u kageldoh uve, kalung u ahel e, bongnok lim semthu houna, twi jeh a kiphinna, ajat jat, boina jat jat asem sem jing u chu, Chet HaMeraglim. Hiche ho jouse a kona chu, hiche ho jouse ahung chonset tah jeh uva chu, hiche imasang uva exile li um ding pa chu asemdoh u ahi ti chu. Ale tun, achaina penpen, Yavan exile pa hi, tuni geiya i exile na pau hi, Greek te, Rome te, exile na sunga i um jing nalai u chu. Achaina um nailou, tuni chan geiya achaina um nailou. Egypt a pa kichai ta, Edom a pa kichai ta, Madai a pa kichai ta, Yavan a kichai nailou. Ale, hiche Edom, Yavan kiti ho thakhat tabang hin tin hijongle, hiche a exile na pau hi, amaho hi a aim u, a matara u, a main target u ipi ham iti ahile, Israel te chu anop nop in kivon tave tau, anop nop in um tave tau, ipi ham a target pen u chu, i Torah pau haimilsah ding hi, amaho dinga a target u nasapen ahi chu. Ahinkho mandan u jong, namdang toh kibanga hinkho aman diu, lifestyle pa chu. I lifestyle pau, i kivon dan u, ima jouse Juda hina mong mong kilansah lou ding. Torah haimilsah ding. Hiche hi a first target u hintin, a main target u hintin. Ale, first temple, second temple chu veleu chun, first temple chu kisuse a, kisakit ta. Second temple kisuse a, tuni geiya kisadoh nailou. Kum 1958 lang hita chu. Tuni geiya kisadoh nailou. Gam a pat hung potdoh uva, journey i bolna uva, i journey bolna jouse uva, complain i bolna ho jouse jeh a chu, tununga exile i hung nadiu pa, exile li a i um nadiu ho jouse hi, in kithahsah kit u ta chu. Mi khat chun ama le ama kisanga, ama le ama kipedoh a, Torah jil a kache ding ahi. A Torah jilna ding muna chu kenga ajot, genthei tah a. A yetzer hara jouse ahin dalhah. Chulanga hi party nomtah um, kin nomtah um, FIFA World Cup e, ipi e, ajat jat um e chu, nom a nom ding e chu, chua chun kache tang. Eima chu ho jouse chu nahin dalhah a. Chulanga kenga nahung a. Hahna sa mama jing e chu. Na bolpeh them, na deisah ho, na ngailut ho loi, na fan ho loi in bol apeh diu hi. Hiche ho ga dalhah ding chu hahsa nasa nasa jing. Ache laitah pa chu, nang le nang in Isurin, Hahsatna nakisan tin ahi chu. Hiche a chu Torah sima nagache teitei ahile, hiche laitah chun nachonsetna jouse athoidam ahi chu. Chuba ipi chonset ham athoidam chu iti kit na ahile, Mechaper avonot hanistarot. Chonset kiti hi alhangphong um intin, akiselguh um intin, anang nasan in jong nakihet phah lou. Nachonset neilam nang nasan in nakihet phah lou. Hiche ho nasan jong chu athoidam ahi ti chu. Leiset thanopna nadalhah a, hiche leiset thanopna pa chu na addict thil khat ahi chu. Nadalhah theilou thil khat. Ahivanga nadalhah teitei ipi jeh a o, Torah joh nangaisang jeh a. Chulanga shiur Torah joh nangaisang jeh a chu, chulanga leiset a na addict penpen nadalhah a, shiur Torah ngai a nahung pa chun, nachonset jouse kithoidam ahi chu. Aban le, lekhabu Sefer Ahavat Chaim kiti, Rabbi Menachem Menasseh iti pauvin ajih, Zichrono Livracha, Zechuto Tagen Aleinu, aman alekhabu a asei ma banga chu, minu in cha anei khu, minun a-oi sunga nao avop, hiche anao vop ahung pendoh teng le chun, hiche chapang chun, anu hina jong akilah, apa hina jong akilah banga chu, thilpha toh thilse mix up sa ahung peng ahitai ti chu. Chijeh a chu Chachamim ten ipi asei uva, Lapetach Chatat Rovetz ati chu. Hiche chu, chapang chu anu oi sunga pat ahung pendoh doh a pat a khu chonset bolsah dinga hi Satan in kot phunga anga ahitai ti chu. Ready sa ana um ahitai ti chu. Achonsetna ding pa ho hi ready sa um ahi ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, minu in anao vop sunga chu, naosen avop sunga chu, amit a thil jong, thilse jong gamu tei ding, thil phalou jong aseidoh tei ding, lashon hara jong aseidoh tei ding, lunggel a, lunggel phalou jong agel khah tei ding. Kadam sungin kanao vop sung sisin lunggel phalou jong kagel khapon, lashon hara jong kasei khapon, thilse jong kamu khapon, nati ahile vantil nahi chu. Hitobang chu mihem umlou ahi chu. Ale, mihem hina dol a chu, thilse jong gagel kha teitei thei. Hiche ho jouse, nagel jouse, namu jouse, naseidoh jouse, hina aphalou jouse chu, chulai a naosen chun abona akilah lut jiji, akichop lut jiji. Chuti ahile, thilpha toh thilse kimix tina ahi chu naosen hung peng chu. Chijeh a Pathen in, Am Israel te chu alungset val jeh a chu, Yaakov chu ipi ti apensah am? Yaakov hi setna kiti mong mong, anu setna mong mong, anun avop sunga thilse agel khah ho, thil phalou agel khah ho, lashon hara asei khah ho, ti taute. Inge, slicha kasei khel ahile, Rivka Imeinu chu, chuti lom lom ponte hijongle, alou theilou a mihem in, hina pa, apha toh aphalou pa kilah lut teitei ahi jeh a chu. Yaakov vang chu ahile, apha bou bou toh hung peng e ti chu. Chuti ahile Rivka chu vantil ham itile, ahipoi ti chu. Mihem in adam sunga chu neocha, si mitep second khat jong lhinglou khat aga gel kha mei thei chu lunggel phalou. Ale aphalou jouse chu koin akilah am? Esav in. Esav in akilah a, apha jouse chu Yaakov in akilah. Apha bou bou chu Yaakov in akilah a, ase bou bou chu Esav in akilah ahi ti chu. Ale, Pathen in hiche a pat a eihil nom u chu ipi ham iti ahile, Yaakov toh Esav pen dan a kona, Pathen in Am Israel te hi dinga adei chu ipi ham itile, ikikangse diu. Thil phalou, thil buh, thil hoilou a pat a ikikangse diu adei chu. Hiche jong chu mihem in iti teng le injo diu ham, thilpha nadei ahile namu ding, thilse nadei le thilse namu ding ahi chu. Thilpha dei chu, thilpha dei lampi a akipui e kiti. Abang kit le, naosen jong khu, minu in nao anei teng le ipi jeh a, nao su ding kona khu na asah tinten ham ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Pathen in hiche naosen chu apen ding phat um a asem. Hinla amapa hi pengdoh nomlou ahi ti chu. Ipi jeh a, minu oi sunga hung naosen in Torah ajil le chu vantil toh Torah ajil chu khu adalhah nom lou. Leiset hibanga buh lah, hibanga yetzer hara hatna lah a hi hung potdoh nom lou. Chijeh a khu hahsa asah e ti chu anu in. Naosen apehpeh na hung potdoh nom jing ho khu naosu numei chu. Numei dinga jong. Chuti ahile, galut jong hi, exile jong hi, akichai ding idei uva ahile, kichai ding. Idei lou leu kichai lou ding ahi chu. Tun, Messiah hung ding tai, ati ahile, khat kit loi chun, kei kakiman naipoi, ka in choh ding kivat nalai in, ka maskanta pi ding avat nalai in, chi na katong naipon, ji kanei naipon, khuti naipon, cha kanei naipon, ti loi um. Boina jat jat nei loi um. Messiah hung ding vang kati, hijongle tukum hung nai da he o, ti loi um. Ale tua jong, Beit HaMetzarim sunga i um u. Messiah hung ding, Beit HaMikdash kisahdoh ding idei lou am, idei lou piu chu. Idei lou u, kum kit FIFA World Cup ti taute. Chiding joh i ngah lel u chu, Messiah hung ding pa i ngah lel u, i ngah lel lou u. Kum kit World Cup ding pa joh i ngah lel tau chu ve tavang. Koi o galut dei, koi o salvation dei, salvation dei um lou tina ahi chu. Amit takip in, Am Israel pumpi in, Messiah hung ding an dei a, Beit HaMikdash kisahdoh ding an dei teng leu bou kisahdoh ding ahi ti chu. 100 lah a 10 tou in adei lou kha jongle hung lou ding ahi chu. Exile kiti hi Pathen in ipi jeh a exile a eikaimang jiu ham? Iti ahile, mihem ten chonsetna in nei teng leu, nitzotzot, kedushot, lhagao spark, lhagao spark pa hi athengtho um intin, hiche athengtho ho jouse hi vahmang jiu ahi ti chu, na chonset tah jeh a chu, chonset te lah a lamlhah lou ding kiti chu. Chijeh a chu, hiche thengtho, lhagao spark thengtho pa chu, mihem mibuh pa lah a chu um thei talou chu. Ipi jeh a na chonset jeh a? Chijeh a chu lengthang gam u, lengmang gam u. Hiche a lengmang ho chu Sitra Achra, 70 nation. Nam 70 hon akikidnap jiu ahi chu. Amaho lah a, hiche nitzotzot kedushot ho chu, spark athengtho, lhagao thengtho, vahmang ho, lengmang ho, akikhol tam val teng leu, Juda te gal in bolkhum jiu. Amaho khut a um tam val tai chu. Akidnap pau chu. Chijeh a chu Pathen in exile a eisol jiuva hiche namdang ten akidnap ho, lhagao thengtho avahmang akidnap ho chu ganunglah dinga exile a eisol jiu ahi chu. Pathen in exile a eisol u khu genthei dinga eisol u ahipoi ti chu. Harav Menachem Menashe in. Genthei dinga eisol u hilou. Ale, genthei dinga eisol u lou ipi khoh tah a iga genthei u o. Veta vang, example a jong Manipur a i Judaism chankhompi ho, agenthei tahtah jong dimset nei chu. Anomsa tahtah umna chu. Agenthei tahtah um ei chu. Ipi jeh a genthei u o? Hoilai gam hi tahtah. Eiho Bnei Menashe seh seh hilou. Ipi jeh ham itia hile, Pathen in exile a asol chu spark, lhagao theng, lhagao vahmang ho, lhagao ahal vahmang ho gahol khom ding, galuh khom dinga ache nau kah a chu, alamkah lah a hi chonset dang abol be jiji uva chu, Pathen in agot jiji a, gentheina apeh jiji ahi ti chu. Ale hiche gentheina pang chu Pathen in alungset ji kit ahi chu. Agenthei jal uva chu, aludoh lou diu lai pa jong chu aludoh thei kit jiu ahi chu. Ben Ish Chai in ipi asei a? Ben Ish Chai lekhabu first year na a Parashat Besalach a chu, Chai medaber, Chai lo medaber, vetzomeach, lhagao spark avahmang ho hi, hoilai lai a vahmang um am? Anche lah a vahmang jong um, gancha lah a vahmang jong um, gakithethang jong um ji ahi chu. Hiche ho jouse chu ipi ti lahdoh ding ham? Nang nachonset jal a, Am Israel te ichonset jal uva, ichonset jeh uva, lhagao vah theng avahmang ho chu, anche lah a gagisel loi jong um, gancha lah a gagisel loi jong um. Hiche ho chu ipi ti isuhtheng uva, ipi ti igalah doh diu ham iti ahile, an neh ding kon bracha nasei. An neh jouva Borei Nefashot nansei. Borei Nefashot, lhagao tamtah asem. Birkat Hamazon. Borei Nefashot toh Birkat Hamazon hin hiche lhagao vahmang jouse hi alukhom ahi ti chu. Alhit theng ahi ti chu. Aban kit le Parashat, Ben Ish Chai mama, Parashat Shlach a jong asei intin. Nitzotz Bor. Ban le Parashat Miketz. Miketz a jong asei. Kotonga lhagao vahmang jong aume ti chu. Aban kit le, ipi jeh a Bnei Menashe te chu Manipur lam peh, India lang peh peh a gavaitham uva, gavahmang u ham, exile igache u ham iti ahile, Israel a anche umlou ho iganeh uva, hichea kona jong chu lhagao vahmang ho in nung kholkhom diu, in nung lahkhom diu. Hiche ding jeh a chu in sol u. Ale, veleu chun, ipi jeh a tua hi Meitei gal um ham? Ipi jeh a Manipur khel khel a exile igache u ham iti ahile, vohcha jong khu veleu chun, vohcha khu akeng kose rei chu, akeng khu kikai chu, avang akha lhai lou. Gancha chu nehthei eiho dinga kosher ahina dinga chu akha jong alhai ding, akeng jong kika ding. Sign ni anei ngai. Sign khat seh seh hithei lou. Ahivanga vohcha khun nei ve vo, ka kosher e, ka kosher e, atia akeng akikai chu, atin kikai chu. Hiche tabang cheh na chu, Meitei ten jong ka kosher e, ka kosher e, nidah lou hoitah a gajui ve chu, Judaism tabang banga. Judaism chondan tabang bang tamtah anei u chu. Ahivang kosher lou piu chu, vohcha tabang chu hi chu. Hiche athengtho nalai u. Judaism ho sanga strict cheh a jui nidah lou ho chu. Hiche jal a chu, hiche jeh a chu, eiho lhagao athengtho avahmang ho chu amon akikidnap u hi chu. Ache laitah a chu ga um e chu, i lhagao vahmang pau chu. Hiche ho kaidoh ding le, hiche ho galoidoh dinga chu exile a iche u. Khangkhu ajat jat, jonglha ajat jat, anche ajat jat, Israel a kimu lou, anche jat jat ho jong chu iganeh u chu. Hiche ho iganeh uva, hoitah bracha in sei uva, Borei Nefashot, Birkat Hamazon seina ding dola, Birkat Hamazon in sei uva ahile, lhagao avahmang jouse chu igakholkhom u, igalukhom kit u ta chu. Hiche ding jeh a chu exile a iche jiu. Aban kit le, Zohar lekhabu in, Parashat Truma, Kuf Lamed Aleph, Amud Bet na a chu, 131 B na a. Hamedaber bebet Knesset, koi tabang Bet Knesset na pao a chu, taona toh kisamkai lou a pao. En lo chelek leolam haba ti chu. En lo emunat Israel, emunat Hashem. Ipi jeh a houin a chu nagatao, nagapao thei ham? Taona toh kisamkai lou a nagatao thei ham tile, Pathen Shekhinah pa chu najabol lou, nanuisat ti nei chu. Pathen Shekhinah nanuisat tah le, emunah nanei poi, tahsanna nanei poi ti nei chu. Maran Shulchan Aruch a jong kisei, Siman Kuf Nun Aleph, Saif Aleph na a chu, 151 Saif Aleph na a. Bet Knesset Mikdash Me'at. Bet Knesset kiti chu Bet Hamikdash ahal hi ei chu. Bet Hamikdash hal ho chu, hiche laiya Lhagao Thengtho Pathen Shekhinah umpa chu, igakholkhom uva, igalahkhom uva, Bet Hamikdash alenpa anungthah ngai ei chu, hiche nungthah dinga chu Bet Knesset inei u. Ale nangin, Bet Knesset a nagache a, houin a nagache a, nadeidei nagakisei ei chu. Taona toh kisamkai lou a. Nadeidei nagasei a pat a chu Pathen Shekhinah pa chu nanomang ahitai ti chu. Chijeh a chu Zohar lekhabu in ki'ilu oved avodah zarah. Milim semthu hou tabang nahitai ti chu. Ipi jeh a, hiche houin a chu Pathen Shekhinah umtalou ei chu. Pathen Shekhinah umlouna muna taona naman chu avodah zarah tabang nahi chu. Milim semthu hou tabang. Apostomus in jong, Beit Hamikdash a hunga, milim semthu ahung tun chu, Beit Hamikdash a. Hitabang chet chu nahi chu, Beit Knesset a nahung tao a, Beit Knesset a houin a pao kiti chun, Apostomus in, Avodah Zarah, milim semthu Beit Hamikdash sunga atun tabang bang hi chu. Hiche spark, Holy Spark ti taute. Lhagao Thengtho a spark vah mang pa ho, a um ho, houin sunga um ho chu na nomang jo. Na kilah lut lou intin na nomang jo hi chu. Aban kit le, Magid Midubna in. Tuchung i parasha u, Parashat Masei, bung 33, chang 2 na a chu. Vayiktov Moshe et motzaeihem lemasaeihem. Motzaeihem. Apotnau, Egypt gam a pat a apotnau toh a journey nau chu jih in ti chu. I potnau, Egypt a pat a i potnau, ipi jeh a i potna pau chu, athu asei kit ham ti chu potna pa chu. Masaeihem lemotzaeihem, motzaeihem. Hiche a pat a Magid Midubna in ipi eihil u nom uvam? Na hoiya pat na pot ham tua chu, Egypt a pat a, Egypt a pat a na pot, na melmate a kona na pot. Na potna pa bou bou na gel a ahi a, na masanga hoilam jon nahi ham ti na kigel lou a, na het lou a, na gel lou a ahile, na lampi jotna jouse chu kichatna a na dim ding ti chu. Kichatna, lhasetna, kipalouna na dim ding. Hinla, na potna a pat a chu, na potna pa gel talou a, na masang jo, na journey pa jo, na masang lang pa jo na gel a. Tua hi, hoilai jon kahim ti na kihetna, Israel gam, gam thengtho, Pathen Shekinah chenna, Pathen in kum lhung lha lhung a, mitlha lou a avetna gam jon kahi, khuiju le bongnoi lunna gam jon kahi ti lunga gel puma lam na jot ahile, wa, na kipa cheh cheh ding ahi chu, na nai cheh cheh toh, na nai cheh cheh, na kipa cheh cheh, na kipa cheh cheh ahi chu. Hinla, chulanga, motzaeihem, na potna bou bou na gel, na gel a ahile, kipana kiti umlou ding, tikkun kiti na boldoh lou ding. Chujeh a chu, eiho jong India a pat a eihung u, India i um lai uva chu, Israel gam ka ngai tave, ka jan mang, ka mat mat jing in, adu ada in itiu chu. We are coming home, itiu. Bnei Menashe coming home, itiu. Ale Israel na hung lhun ta, home a na um ta. You are in your home. Na home a na um ta chu, na in a na um ta chu. Ale India lam chu ipi jeh a in lam na ti ti nalai ham? Kam hi, kam thucheng kiti hi ahat dan. Parashat Matot a hung ijil tau chu. Shulchan Aruch a hung kijih ahi chu. Mihem kam kiti hi thucheng hung potdoh jouse chu kadosh, kadosh kadoshim ahin, chujeh chun kichih thei uvin. Kitepna bang, kihahselna bang na nei khah tah le, na kihahselna, na kitepna thucheng hung potdoh kiti chu kodesh kodashim ahi tah jeh a chu, lo techallel ati chu. Subuh hih uvin. Thuthengtho kiti chu, subuh hih uvin ati chu. Na kam a hung potdoh tapou chu, thuthengtho tina hi jing ta chu. Pathen in mihem pa chu, akam a hu alhalut peh in, chujeh chun ahung hingdoh e ti chu. Chujeh a chu i kam uva thu hung potdoh tapou pou hi, Pathen spiritual. Ale, Pathen in leiset asem a jong chu sehcha a asem lou pi chu. Kam a thucheng a asem chu. Chujeh a chu thucheng in power anei dan pa chu. Thucheng in mihem influence anei thei dan pa. In lam, in lam, India chu in lam ahi nati le, na lhagao jong chu langa hung um jing ding tina ahi chu. Chujeh a chu na tikkun bol ding dol, na masang na jot thei lou ding ahi chu. Na khantou thei lou ding, na machal thei lou ding, lhagao thu a na machal thei lou ding. Aban kit le, Chemdat Genuza kiti lekhabu, Rabbi Yehuda Leib ben Yaakov in ajih. Khonung teng le, journey ibol nau, Am Israel te journey in bol nau, Masei 42 journey ibol na jouse hi, in nung jot kit diu ahi ti chu. In nungjot kit diu. Hiche hi asei ahile, geographically a aseina hilou ahi chu. Geographically a aseina jong hilou, mihem hinkho ache dan, agenthei to dan. Hiche te ho loi toh kisukhom a le, hitabanga hinkho aman dan, ahinkho man nop dan, ahinkho man nop lou dan, boina ato dan, hahsatna ato dan, ajat jat ho jouse hi journey khat ahi chu. Hiche journey chi khat pa chu aseina jong ahin. Hintin, thuhgim thei athuh dan u. Hiche journey na muna chu, Kadesh muna chu, hitabang hin hinkho ana mang uve, Am Israel ten hitabang stage pa chu nan phah teng le, nang jong chulai khanga te hinkho man tabang banga chu genthei nan thu ding ahi chu. Aban kit le, Targum Yonatan ben Uziel iti pauvin, tua Parashat Masei sunga, akhomin ho, akingahna mun ho, ngahmun ho, min ho jouse a kona hi, ihinkho uva genthei ithoh ding dan ho jouse ajih soh kei hintin. Hinla, chu isei ding uva ahile phat inei lou diu hintin. Tun, Betselem, Betsetam Mitzrayim, Egypt a pat a ihung potdoh uva chu, lhahsuh dehna inei u, Egypt a pat a hung potdoh pa, Motzaehem, nahung potdohna pa bou chu nagel, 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 nagel ahile, lhagao thu a hung nalhahsuh deh ding, nakitah lhah deh ding ahi ti chu. Nakalto, kalto hahsa nasah ding ahi ti chu. Chusanga chu namalam joh, navetna, hoilai jon ding nahi ham. Tua chu, Egypt a pat a nahung potdoh chu, ipi jeh a nahung potdoh hi o, Israel gam lutna ding jeh a. Israel gam nalutna ding pa gel lou hila, napotdohna pa bou nagel, nagel a. Kalou thul kang neh lai. Kadon khu neh lai, free a kaneh ho. Tipa nagel, nagel a ahile, nalhahsuh deh ding ahi ti chu. Hung potnau, journey masapen chu veleu chun Ramses, anina Sukkot, abana athumna Etham, alina Pi Hahiroth. Pi Hahiroth chu Egypt boundary a dinga achaina hita chu, Shemot bung 14 chang 2 na chu sim leu chun. Hiche lai Pi Hahiroth kiti hoilai mun ham, Twikhanglen in palkai diu kon. Twikhanglen panga idin pet u. Inung uva Migdal um, imasang uva Twikhanglen um. Achaina hita, Egypt gam dalhahna ding mama achaina. Hiche chu inkhel uva, Twikhanglen inkhel uva hile, leiset choma hung hitauve. Level choma hung hitauve, tina ahi chu. Chujeh a chu, chulai a hi, tua kasei banga Hemdat Genuzah lekhabu, Rabbi Yehuda Leib in asei. Khang jouse teng le, boundary inkhel diu kon. Salvation hung lhun ding kon. Exile kichai ding kon teng le, ipi ti ding ham. Pi Hahiroth, angah mun pa chu ve tavang ipi ti kisei, Pi Hahiroth. Pi Hahiroth chu ipi kiseina ham. Iti ahile. Lekhabu, Galilei Zahav kiti, Chabad te lekhabu, Harabi Lubavitch in ajih. Pi Hahiroth chu ipi kiseina ham, Hefkerut Hapeh. Nakam chu nalha ong, freedom tah a naman. Freedom tah a nakam naman. Nadei dei nasei. Nasei lhah jing. Nalunga nagel gel chu namo asei lhah lhah jing. Hamafkir et piv, ne'ekar min ha'olam kodem zmano. Koi tabang, alunga gel jouse mo sei doh doh jing pa chu, athi ding phat, kiteppi masanga thi ding ahi ti chu. Umet beyeshurim, ve'en lo chelek le'olam haba. Athi ding dan jong chu genthei tah a thi ding ahi nalai. Chukit jongle olam haba chanvo anei kit lou nalai. Pathen in, Pathen hu, Pathen spiritual pa chu aphalou lam beh a, mi thana a naman tina ahi chu, nakam chu mi thana a naman. Chafetz Chaim jong asei, nibul peh, lashon hara kiti ho jeh a hi, khohelou, inampi sunga khohelou hon thina atoh lo jiu ahi ti chu. Nadei dei nasei. Min asei lou lou jong nasei a, mi najuh le le, lashon hara nasei le le. Chijeh a tu khanga ipa, i Rav pau, Harav Hamikubal, Harav Amos jong chu, guate. Ama jong chu, chema kidot lih ahi chu, chema adot lih u chu. Ipi jeh a eihon, ikam u kiven lou jiu, idei dei u, ilunga um um, isei doh jing u. Eiho thi ding khel a, i Rav pau in thina tu ahi chu. I nampi sung uva kithat ho jong, chu chu seida tau hitin. Ipi jeh ham iti ahile, nakam chu ahi ding dol a naman lou, Pathen thu seina, mi tilkhouna, thupha seina a naman lou teng le, Avodah Zarah branch nahon ahi chu. Chijeh a chu ein lo chelek le'olam haba ati chu. I Rav pau in. Gemara Masechet Gittin, Kaf Gimel na a chu, Kaf Gimel na a chu. Israel gam a jong hi, Israel te hung chenlut tam laise uva agam kikeh ding ahi ti chu Chazal ten, Eretz Tzvi, Israel gam kiti hi sakhi toh tekah u chu. Ipi jeh ham itile sakhi khu avun akhodoh uva ahile, avun akhodoh uva kipat a khu, avun khu ale lebul kit ding ahile chun atahsa toh nalebul theilou ding tai ti chu. Avun chu aneo, aneo ding tai ti chu. Atahsa um laise a chu avun jong chu kikeh lin thei. Hinla, nalahdoh atahsa toh nalheh khen kalse chu, neocha khat kisuh ding tai ti chu. Chijeh a chu Israel jong, achate, acheng dingte, agam neite, achen tam laise a hi agam jong kikeh lin cheh, kikeh lin cheh, kikeh lin cheh ahi ti chu. Tun jong ve tavang, Asher te gam jong ikhut uva umlou pi a, Lebanon te khut a um chu la. Chijeh a chu, boundary a hi ichen lut tam laise uva chu, agam kikeh ding ahi chu. Aban kit jongle, Israel te hung chen teng le bou, agam neite, agam uva hung chen teng le bou, agam in jong ga su ding, hoi ding, pah ding, green ding. 1900 kum a, Mark Twain iti pauvin, Israel gam hi south lama pat a north lam chen hi, hoitah a an khul tou a, an vet tou ahile, olive phung nasan jong mu ding aumpoi ti chu. Israel te ana chen lou pet na chu. Galutna ana um pet uva, Israel te galutna ana um pet uva chu. Israel gam a hi olive phung khat cha jong mu ding aumpoi ti chu. Olive phung kiti chu tui bei a jong hing thei, song lah a jong keh thei, song lah a jong hing hing jing thei chu. Hiche nasan jong chu mu ding aumpoi ti chu. Hinla Israel te agam uva hung kile uva ahile, wai, agam in ga su jing e chu. Hichen geiya chu Israel gam hi aloupi dan, spiritual gam ahi dan, lhagao gam ahi dan pa kimu intin, chijeh a chu, Moshe in bol pau chun, chulanga nadalhah gam chu gelgel hih inlang, namasang la najot Israel gam chu, hichen geiya loupi ham. Hichen geiya loupi gam chu jon nahi chu. Lekhabu Kisei Rachamim kiti lekhabu ahi. Hamachanif et chavero nikra mashchit bepiv. Koitabang akama tulthat, akama aloipa that, mi jumso, mipi lah a ajumso jing, ajuh jing, adeidei aseikhum jing. Sofek damim, tulthat, thisan suh ahi ti chu. Ein lo chelek le'olam haba, aman jong, olam haba chanvo neipoi ti chu. Aban le, Maseiya, Parashat Maseiya, a last journey a chu, achaina penpen journey, nukhah penpen, a 40, 42 channa pa chu hoilai mun ham, Arvot Moav. Arvot Moav kitin tin. Jordan pang, Jordan gal, aban le Jericho, Jericho khopi hung lut diu ta. Lekhabu Shmene Lachmo kiti lekhabu a chu ipi asei a, Torah mitzvah ho hi mun thum a kipe e ti chu. Torah sunga mitzvah ho hi mun thum a kipe. Khatna a Har Sinai, Sinai mol a. Anina a Ohel Moed. Athumna a Arvot, tua ihung lhun nau. Journey a 42 channa a. Chulai mun jong chun Torah mitzvot ahung kipe be kit e ti chu. Aban le Torah jong hop thum a nan hop khen a ahile. Hop khatna a chu mitzvah shayach lechol Israel, lechol am. Am Israel te toh nam jouse dinga kipe, nam jousen jong adeidei a ajui thei u. Hiche chu aban kit le apehna mun pa jong ve leu chun Har Sinai, Sinai mol chu gam ong hi chu hefker, koimacha hilou. Koima cha gacheng lou, hampa hung keh lou, koima um lou. Freedom ong thet. Adei dei gacheng thei. Alu nom nom galu thei. Tina ahi chu. Mun ong. Imacha umlouna mun chu. Hiche ma banga chu. Torah jong hop thum a nan hukhen a, ahop khatna pa chu Sinai mol toh chun kitekah a. Chujeh a chu mitzvah ahop a, Ten Commandment jong chu Am Israel te seh seh hilou, nam jousen, adei dei in, koi tabang a, adu jouse hung uvin ti chu, adangchah jouse hung uvin. Ajui thei u, namdang ten jong, ajui nom le, ajui diu, ajui nom lou le, amo thu. Amahon jong seven law of Noah anei u, dan sagi anei u. Ale tun, anina a, chu ipi ti kihop khen kit na Torah pa chu. Anina pa hi Ohel Moed, hoilai muna mun thuma kipil a, khat Sinai, anina a Ohel Moed itiu. Ohel Moed chu Torah jong, mitzvah jong category thuma hop khen ahile, ani channa a chu Bet Hamikdash chungchang thu bou hi, hiche hi Am Israel te a ding bou hi kit ta chu. Amasapa chu nam pumpi ahi a, leiset pumpi a ding hi a, anina pa chu Israel te a ding bou. Bet Hamikdash a natohna, korban bolna, nisuk yayin, nisuk mayim, truma, ban le buhna, thinthouna kiti ho jong. Juda te in, Juda numei in buh phat anei, thin phat anei, buh phat anei. Gentile ho namdang ten anei lou piu chu, chu tabang chu. Ban le Sabbath, ban le Moadim. Sabbath ho jong Juda te dinga bou kipe, ban le Moadim kut ho jong eiho Juda te ding bou kipe. Chu hoilai muna kipe ham, Ohel Moed a kipe pa chu. Ale, Arvot Moav a chu itabang mitzvah va ho kipe ham iti ahile, Arvot Moav a jong chu Israel te a ding bou hi kit ta. Jong chu Israel gam a jui ding mitzvah ho. Israel gam bou bou a jui ding mitzvah pa chu. Chuchu Israel gam nalut teng leu bou najui diu ati a, chujeh a chu Moav, Arvot Moav a pi ahi ti chu. Arvot Moav chu aga khel leu, kal ni kal thum a sun leu Israel gam lut diu hita chu. Chujeh a chu Israel gam a jui, Israel gam seh seh a jui ding mitzvah pa chu chulai mun chun api ti chu. Trumot Maasrot ho, ajat jat ho, hiche jouse chu api ahi chu. Hichun ipi ahil nom kit ham ti ahile, hiche mitzvah ho hi na ngaisang uva, na gelkhoh uva ahile, Israel gam nalut diu ahi ti ahi chu. Tun, Tzror Hamor kiti lekhabu khat ve kit u hitin. Chukit le Pathen in Bamidbar Number bung 35, chang 31 a pat a chang 34 kikah a chu ipi asei a, ka gam hi nasuhbuh lou diu. Mi Israel gampam a thi ho napolut uva Israel gam nasuhbuh lou diu. Ipa tiu Abraham, Isaac, Yaakov ho tabang lou pi jongle, amaho vang chu khoh lou intin, na midang ho hi gampam a thi le gampam a navui ngai chu. Hiche tabang hung suhbuh lou diu. Ban le Israel gam a tul kithat kiti ho, tul tha, mi that ti ho hi, chu hin agam asuhbuh kit ahi chu. Shfichut damim, mekalkel, mashchita et Eretz Israel. Aban le, Ir HaMiklat i parasha uva hi, Ir HaMiklat, mi that khel ho, mi that kha ho, jamlutna ding mun, thu hung kisei intin, chuchu, injol achaina, seina hitin tun, Tzror Hamor lekhabu a, Rabbi Avraham Saba Zatsal ama jal in Pathen in eiveng u hen lang. Ama jong hin, Sfarad mi hintin, France mi hintin, France gam a pat a hi, France gam a hi Gezerah ana um intin, Juda jouse tha chimit ding thu hi ana um ahi chu. Ban le, amaho hin, Juda te hin, ahoubol pau, adalhah uva ahile chu ahing hoi diu. Adalhah lou uva ahile, agam uva pat a pot diu ham, ahilou ahile, atha chimit diu ham khat penpen hi. Abang khat loi chu family ijat ham khat hi ajamdoh loi um, hiche gam a pat a chu. Abang khat loi chu um den jong um, abang khat loi akithat jong um. Ama, hiche lah a hi family ijat ham khat, family mihem lakh 3 lang hin, hiche gam chu adalha uve ti chu. Aneh agou ho jouse jong adalhah uva, adalhah u, jammang gam u. Amaho bana hi, Mi lakh 2 in thina atu intin, mi lakh 2 mama hi Gentile kisuh. Khuchi gama, France gama, Gentile ho loi chu, Juda Gentile kisuh ho loi chu ipi ti kikou uvam tile, Anusim kiti uve chu. Anusim phungte ho loi khu Juda dihtah ho ana hi uve chu, Judaism, Judaism hi uva Christian a kiconvert ipi jeh a, thi ding akichat jeh uva, pikuach nefesh ti taute. Abang khat loi, mi lakh 2 ho chu hile Kiddush Hashem a thi uvin tin, kajam sangin aban le Christian kakisu sangin tia hi thina joh alhen uva, thina tuh chu mi lakh 2 langin thina atu. Mi atamtah ana thi uve chu. Rabbi Avraham Sabat iti pau khanga chu. Ama jong hi hung jam a, aji achate toh hung jam uva, Portugal langa hung jam uva. Lamkah lah hi ajite jong min athapi u, achate ho jong kidnap abolpi u. Portugal a hung chenga, hiche a pat a chu hung jam kit na, Italy a hung jam kit na, chuche jou a chu Turkey a hung jam a, Turkey a pat a chu Egypt gam a jot na. Egypt gam a hi Juda family ijat khat ana um u, hiche ho loi chu na achangsel a von ding ape u, neh ding ape uva, an chu hingna ana u. Hiche a pat a hi aman jong Parashat Masei hi kahin simdoh a pat hin lungmonna kanei pan e ti chu. Ken jong ka journey chu kavet na hile, Am Israel ten jong a journey u chu ichan gei a agenthei diu dan, ahahsat diu dan pa kahin geldoh na hile, kei jong kakichol dam e ti chu. Ichan gei a kalhagao kahuhdoh ham, spark ijat kahin kiludoh ham ti pa hi kahin kigeldoh e ti chu. Chujeh a Parashat Masei hi akimoh jeh hilou ahi chu. Khang khonung teng le in jot kit na diu. Tuni gei a jong ijot jing nalai u ahi jeh a chu kijih ahi chu. Aban kit le, Am Israel ten lhaleh gam a ahin jot u, lhaleh gam a umnauva chu Pathen hin aumpi jing hintin. Amut hanan, meibul in aumpi, jan teng le meilhang in aumpi, hitia chu alampi diu ho jong, mol ho jong chu, meilhang pa chun, meibul pa chun, atol nam jeh chu, JCB bang bang a hi, mol kiti jong ajot kha, mol a gakal kha lou piu chu, Am Israel te hung, journey hung nauva chu. Abona atol nam pi jeh chu. Chukit jongle achena diu lampi jong, lampi map vet ngai lou e chu, amo dinga chu. Meibul in apuipui na chu, GPS tabang, Waze tabang hi. Aban kit le, hiche lai muna hi kingah ding ahitai, ti jong chu, meibul chu hiche lai muna chu kingah ahile, o, kingah ding ahitai. Meibul chu ahung chaling a, ahung kitol thim a, ahung chaling a, ahung kiho teng le, che phat ahitai, ti kihet jiu. Chuchu Am Israel ten apot ho ahin kigot uva, avon ho ahin kigot uva, aponbuh ho ahin kilhap uva, angan pen pen te jong hung kisah chai uva, abon ahung ready teng leu, meibul chu hung kitol ji tai ti jong hung kitol teng le, Am Israel ten kitol ji uve chu. Number bung 10 chang 35 na a chu kisei intin, ויהי בנסוע, ויאמר משה כה השם, ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. Hiche hi Ashkenazi in ahi lai vang chu in asah ji uva. ויהי בנסוע, Torah chu ichepi uva ahile, hiche a pat a hel jildoh thei kit chu. Torah chu ichepi uva ahile, ויאמר משה כה השם, ויפוצו אויביך, Pathen chun nangho masanga hung ding ding intin, namasang uva אויביך וינוסו משנאיך, namasang uva namelmateu, navetda te ho jouse chu anoimang ding ahi ti chu. Torah ichepi pouva ahile, imelmateu, imasang uva imelmateu eidou dinga hungte jong abona asuhmang ding. Aban kit le, בנוסף לכך היה עמוד הענן מיישר את בגדיהם. עמוד הענן, meibul pa chun ipi ipi abol thei ham, ipi ipi abolpi kit nam Am Israel te dinga iti ahile, avon ho jong hi sop ngai lou ahi ti chu. Washing machine akipoh lou piu chu lhaleh gam a. Washing machine ngai lou, vadung a gache a pon gasop ngai lou, surf ngai lou, ipi ngai lou. Hui. Sulam hui ahung nun ahile, hiche sulam hui chun avon u anot theng a, amut theng ji. Anam jong ga atui kit ahi ti chu. Aban kit le, a sandal ho jong, akengkoh ho jong hi si ngai lou ahi chu, si lou ahi chu. Egypt gam a hung potdoh doh uva, Egypt gam a Egypt gam a chu peng. Ahivanga ahung potdoh uva chu naosen hi nalai ho chu. Chapang hi nalai ho loi chu. Sandal akibu tau chu, a sandal ho chu kum 40 sunga chu hoiya athah agachoh uva. A size neo ding ta chu la, hung khanlet uva le a size neo ding ta chu la. Athah chohna ding lampi umlou. Hinla ipi asei a Torah uvin, a sandal ho chu akhanlet pi uve ti chu. Deuteronomy bung 29. Chang 4na a chu ipi kisei a. Kum 40 sung gamthip noiya kahin pui leuvin, naneh napun achul pon, nakeng chot u jong asipoi. Ale, ti chu bung 29na pa hi a. Bung 10na pa a hi ipi asei am. Bung 8 kati. Devarim bung 8 chang 4na a chu. Kum 40 sungin navon u achul pon, nakeng u jong apom poi. Khat a chu nakeng chot u ati hi a, tua hi nakeng u ati chu. Nakeng u apom poi. Okay. Khat a chu keng chot kisei a, khat a hi nakeng u apom poi ti kit ta chu. Khat a chu hile naosen a, Egypt a pat hung potdoh uva, aneo nalai ho chu akengkoh jong neo tei ding hin tin, akengkoh nasan jong akhanlet pi a, sikha lou. Khat kit chule, lhaleh gam a peng ho loi la. Midbar gam a peng ho loi la. Kengkoh hoiya gachoh ta diu. Kengkoh khuina la umlou uva, khiu la kichoi lou uva, ipi la umlou uva, savun la umlou uva, ipi la umlou uva, dukan la ga umlou uva. Amaho loi chu keng keuva vah ahiuve ti chu. Lhaleh gam a peng ho chu keng keuva vah u ahivang chu, akeng u apom poi, na jong asa kha pouvin, sandal boot te tabang bang a, a feel thotho. ולכן היה עליכם ללכת יחפים. רגליכם נותרו בריאות שלמות ולא ניזוקו. Aban kit le, khonung teng le Chazal te in, Pesikta Rabati, na a chu. Chazal te in, Pesikta Rabati, Aleph na a chu ipi asei uva. והיה מדי חודש, Isaiah bung 66, chang 23 na a chu. Ipi asei uvam. והיה מדי חודש. Nan simpeh leveng. 66:23 na a. Lhathah sim. Lhathah seh ahin. Cholngah nikho sim. Cholngah nikho seh ahile. Tahsa hing jouse, keima angsunga chibai boh dinga hung ding ahiuve, tin Pakai in asei e, ti chu. Rosh Chodesh seh, aban le Sabbath seh, le Am Yisrael jouse, leiset pumpi a Am Yisrael jouse, mi jouse, hinna nei mihem jouse, Juda seh seh hilou, mi jouse hung uva, Jerusalem a hung bohkhup diu, Beit Hamikdash a hung tao diu ahi ti chu. Iti dan a hitabang chu hithei ham ati chu Chazal ten Pesikta Rabati a chu. אמר רבי לוי, עתידה ירושלים להיות כארץ ישראל, Israel, leiset pumpi hi Israel gam hiding ahi ti chu. Jerusalem seh seh khu tu tadia Israel pumpi tabang hiding. Leiset pumpi hi Israel pumpi tabang hiding. Khonung teng le. Chuchu ipi ti hung diu ham. India lang pepe a pat na jong Rosh Chodesh le Shacharit manga hung diu. Shacharit aman chai le kinungle kit diu. Ana gane, ina ana gane diu. Mincha teng le hung kit uva hung tao kit diu. Mincha kichai le in lam a jot kit diu ahi chu. Iti dan ham iti ahile. Isaiah mama bung 60 chang 8 na a chu. Meibul banga ati chu. Vakhute banga abangkot dung uva lengdoh hiuvam. Tichun ipi aseina ham iti ahile i Rabbi teuvin, Rabbi, ama Rabbi Levi. Jingkah teng le hin meibul chu hung ding in tin, a in maiva hung kinga ding, meibul le hung puh ding. hung thah lhung ding. Atao chai le, Shacharit man chai le, meibul maman aga nung thah kit ding ahi ti chu. Hasa a tabang banga. Ale, Sabbath hi jat ni um intin, Sabbath Rosh Chodesh kigom, akigop teng le, hung kitukhah teng le, ni veivei hung diu. Israel te chu Jerusalem a ni veivei hung tao diu, Jerusalem a. Hinla, Sabbath ragil, Sabbath ragil a. Kut toh kituh lou, Rosh Chodesh toh kituh lou, Sabbath meimei ho a chu, khatvei bou hung diu, Jerusalem a. Shacharit bou hung man diu, tina ahi chu. Rosh Chodesh hung kitu teng le, Shacharit hung man diu, Mincha hung man diu. Shacharit aman jai teng le, hung thah ding in uva, an ga neh diu, Seuda Rishona aman diu, chu teng le, Mincha ding kun teng le, meibul chu hung kit na, meibul hung pu kit ding intin. Mincha man diu, Mincha man chai teng le hung thah kit ding. Chuti ahile chulai a hi, Rabbi ten ipi question adoh uva. Hello, Shabbat chal isur techumin. Boundary khel phal lou, Sabbath ni a boundary khel phal lou. Reshut khat toh, domain khat toh, domain khat na gava doh ji phal lou kiti chu la. Yetziah mi reshut le reshut. Chuti ahile ipi ti ding tao tua chu. Ipi jeh ham itile Rabbi ten, eihon tha isen u imacha umlou e chu. Meibul chunga chu akitun doh leu meibul eipuh diu hi. Chukit jongle in neipan, na in compound sunga chu Sabbath ni le, na compound sunga chu kal ijat sung tang khoh lou pi chu na deidei na compound sung na na a chu na deidei na va thei chu. Siddur bou na kichoi lele thei, na compound sunga chu. Na nop le aning khat na ngap thei, na nop le aning khat na ngap kit thei chu. Na compound sung na na chu, nang thu thu hi chu. Achuti ahile, leiset pumpi chu Pathen a dinga ama ahi chu, ama compound hi chu. Meibul chu kon an sol ding hi o, Pathen an sol ding hi chu. Ama a compound sunga chu aman adeidei bol thei chu. Imacha techum umlou pi chu. Reshut khat toh, reshut khat ti umlou pi chu. Isaiah bung 66 na a jong chu ana ve leu chun. Bung 66 kati, bung 60 chang 8 na a chu ve leu chun. Hiche a chu. Sabbath seh le meibul hung puh diu, vakhu te banga hung puhdoh diu, hung thah kit jiji diu. Tua aban kit le, khang masa te ho loi chu. Gemara Masechet Yoma a chu. Beit Hamikdash Rishon. Beit Hamikdash Rishon chu ipi jeh a kisuse ham iti ahile, Avodah Zarah, Gilui Arayot, Shfichut Damim, Bitul Torah. Hicho cheng jeh a chu kisuse hintin. Ale hicho cheng jeh a kisuhset vanga chu Pathen in Beit Hamikdash Sheni pa asahdoh peh kit intin. Aban le galut a gachiu, exile a gachiu, kum ijat galut a ga um diu ham ti jong hi aseipeh paipai chu. Gemara Masechet Yoma daf 10 amud bet na a chu. Rishonim nitgala avonam, nitgala chitam chitam. Tia chu, khang masa ho loi chu, achonset nau jong lhang phunga ana chonse u. Tijeh a chu, achonset nau jong lhang phunga chonse ahi bang uva chu, exile kichai ding phat jong chu, kiphondoh peh ahi ti chu. Chujou a chu Beit Hamikdash Sheni hung kisa ta. Beit Hamikdash Sheni chu hung kisuse kit ta chu. Ipi jeh a Beit Hamikdash Sheni chu kisuse ham? Sinat Chinam. Kivetda jeh. Insah inlhang kivetda jeh. Jeremiah bung 9 chang 7 na chu, Bepiv shalom et re'ehu, yedaber bekirbo, yashim arbo. A insah pa chu phatetea hou chu, Good morning, boker tov, ma shlomcha, na damdam nam, na phatphat nam. Kampha, kampha hou chu. Ahivanga asun langa hi phalou hel ahi chu. Asun langa hi avet na, avet da ahi ti chu. Chijeh a chu, chonsetna pa chu kilang talou. Khang masa lai ho chu hile achonset nau kilang, achonset nau kilah banga chu punishment amu jong chu iti chan gei punishment amu diu ham ti kiseipeh kit ahi chu. Jeremiah bung 29 chang 10 na chu sim tavang. Babel gama isuhchan diu phat chu. Ijeh inem itile Pakai in hitin asei e, Babylon dinga kum 70 alhin tengle keiman nangho nahung vilung ving katin, chule nangho dinga keima kitepna chu kabulhit ding ahi. Kum 70 jou tengle kahung vil diu, kahung puidoh kit ding nahiuve ti chu. Second temple pa chu, second temple kisuhset jeh chu ipi jeh ham, sinat khinam jeh a kisuse hintin. Ale sinat khinam pa chu lungsunga mi navetda pa chu lhangphong hitalou hi chu, kiselguh ta hi chu, akiselguh ta jeh a chu kihuhdoh ding phat jong kisei talou. Aphat bitep um talou. Khang masate lhagao spiritual thu a, a level u toh, eiho khangte ho ichonsetnau jong kiselguh kit nalai. Chubana jong lhagao level a jong ha nima inim u. Khang masa lai ho chu akivon dan henlang ipi jongle deh diu, deh thei umlou. Akivonnau deh di imacha halkhat jong deh di umlou. Namdangte jong ana chuti mau ahi chu. Ale, Juda hi toh, Juda toh Christian chu ipi ti ana hekhen thei ham ti ahile, Juda pa hi amai jong avah chom e ti chu. An neh jong hoi, lhagao thu a jong asan jeh a chu. Vah chom, amel vah chom. Tu khanga hi ve tavang. Koi chu Juda hi a, Gentile ten jong tokah chen ta. Adei dei a kivon u. Ale, eiho Juda te lah a jong hoitah hung kivon, tuma hung chan u a, kisui ro chan bol a, ho an bol teng le bou chun a, Juda hi o, ti kihe pan e chu, khuti lou a le kivon dan na a chu, ikikhetna um talou, Gentile ipi e, Juda e um talou, abona kikhetna um talou e chu. Chukit jongle ichonsetna ho jong kiselguh gam ta, kihe gam talou. Ami Kubalim hon ipi asei uva, ami Kabbalist Rav hon. Tua journey 42 pa hi Parashat Shnei Mikra Ve'echad Targum a jong hi hoitah isim ahile. Hiche journey akhatna a pat na a 40, 42 chan gei, Parashat Masei mong mong hi tanglou a nasim ding ahi ti chu. Hafsaka umlou a, break umlou hila nasim ding. Akah lah tui gadon jap, akah lah gadindoh jap ti ho nabol lou ding. Nasim le retsef a kijom thel a nasim chai ngai ahi ti chu. Hitabanga chu nabol a ahile, ויש עניין להוסיף אף תרגום יונתן בן עוזיאל, Yonatan ben Uziel jong ihap be thei le pha ahi ti chu. Targum a chu. מבאר כל הסדר. Seder jouse asei intin. Hiche hi Mem Bet Masaot ho in sim teng le eima i nitzotzot avah mang ho jong hi kikhol khom ahi ti chu Mekubalim ten. Aman kit le buhna jouse ahoh hi, ahoh pipa hi hoilai muna chu um am ti le Midbar Sinai a chu um. Chulai chu a main ahi tah jeh a chu chulai muna chu Pathen in Torah eipeh u. Hiche Torah eipeh jal uva chu, hiche ahoh api pen pa hi kikehsuh hitai ti chu. Kikhen keh a kivo keh. Chujeh a chu hiche buhna, i lhagao avah mang athengtho pa, abul lama isei bang uva chu athengtho avah mang pa chu lhagao buh hon kidnap abol u ahi a. A kidnap bolna uva chu amaho hoi, akhoh uvin, atum sa u, atum khum uva, kimu lou dinga hi atum khum u ta chu. Hiche atum khum nau a klipot pa chu, a klipot pa chu ipi ti keh a hon ding ham iti ahile, Parashat Masei hi hoitah a sim ding ahi ti chu. Parashat Masei hi hoitah isim ahile a klipot pa chu kihong thei. Aban kit le, Ele Masei Bnei Israel ti thucheng pa hi Masei Bnei Israel. Achaina spelling jouse chu in lah khom kit na ahile Yud, Yud, Lamed potdoh. Yud, Yud, Lamed chu Chida in Arizal zatsal, ama mina asei intin. Masei Bnei Israel, האותיות יוד, יוד, למד, מצטרפות יחדיו לשם הממונה על הבירורים. Hiche ichonsetna ho jeh a lhagao vahmang ho luhkhom ding, luhkhom ding lhagao, Pathen lhagao eikithopi diu lhagao pa min chu ipi kiti am? Yud, Yud, Lamed. ahi ti chu. Chijeh a chu, Mash'e Bnei Israel akoudoh pa chu, Vayishuv malach ha-Elokim, Shemot bung 14, chang 19 a pat a, chang 21 chen chu. Hiche, verse thum ho sunga hi Pathen min 70 kiselguh ahi ti chu. Hiche ho jouse hi ahi. Vayishav malach Elokim, haholech lifnei machane Israel, Israel te masanga, Pathen lhagao lamleng, Pathen vantil chite ho, Pathen meibul chite ho, meilhang chite ho loi chu, Am Israel te nunga ahung ding in, Egypt te toh akikah uva ahung ding in, hiti chun, miracle jat jat, athu jat jat, thil jat jat abol pan tai ti chu. Pathen chu akikouna min kaseina hilou e chu. 72 iti pau hi, Pathen min 72 iti pau hi, akikouna min hilou pi chu. Athilbol theina min, thil abol teng le ipi mangcha a, ipi otiot toh, ipi otiot, ipi alphabet toh, ipi alphabet chu suhkhom a hile ti chu kibol ham. Ti pa dungjuia chu amin thengtho 72 ho kiseina hin tin. Kei Kabbalist jong kahi pon hijongle, hitabang chu aume, ti kahin sei hin tin, ipi titi mangcha a, ipi titi lahkhom ding ham, ti chu ken jong kahet dih lou pi chu. Hijongle, hitabang chu aume, ti chu ahe popo le hen, ti kadeisah jeh a kahin sei hin tin. Mihem jong imin u, imin spelling u dungjuia ban le, i shoresh neshama, i lhagao root, i lhagao hung ponda, hung konna ajung. Dungjuia chu itabang spelling mangcha ding ham. Tua isei u. Shemot bung 14, chang 19 a pat a, chang 21 kikah sunga hi. Pa jela umkhom lele, lahkhom lele. Ngai hin tin le, chu chu le, Kabbalist jong hilou jeh uvin, seida tau hitin. Momonga isei nom pau chu, hitabang chu aume ti jeh a chu, imin dungjui, imin spelling dungjuia, ihinkho man ding dan, i lhagao hung pen konna, i lhagao hung penna, ajung pa dungjuia chu, Mash'e, journey nabol ngai hita chu. Hiche journey nabolna a chu, ajung dungjuia peng nahi jeh a, ajung dungjuia journey bol nahi jeh a chu itabang lhagao gao nankhop khom ding ham, nanlu khom ding ham. Eimi ten ipi sei uva, kakengpi nungnunga kache ahi ti chu. Nakengpi nunga che ma nahi chu. Nalhagao ajung dungjuia. Chijeh a chu hung peng nahi chu. Chijeh a hung peng nahi tah jeh a chu, hiche dungjuia chu Pathen in nantol ding ahi chu. Am Israel te jong Mash'e a chu, lhaleh gam a chu, meibul in apuipuina abou cheu chu. Amaho deideina ache lou piu chu. Meibul in kipat taute, chiute. Ni ijat hichu, hiche lai muna chun um utin, lha hijat, hiche lai muna chun um uhitin. Amaho planning dungjuia che lou piu chu Pathen planning dungjuia che ahiuve chu. Tua jong, India umna lai ho jong, nalhagao lukhom ding pa, nalukhom chai a le Israel nahung ding ta chu. Nalhagao ludoh ding jat, lukhom ding jat, nalukhom chai nailou jeh a chu, nahung nailou ahi chu. Nalukhom chai teng le Pathen in, meibul in, siman pen tin, Jews agency te ham kahepoi koi te ham chu, alunggel sung uva, hung kilangsah in tin, namin hung chung tave ta. Hiche na dinga chu, ipi ngai am iti ahile, Torah ha sima sim ngai ti chu. Gang hen nati le. Lukhom gang inge nati ahile, Torah ha sima nasim ding. Torah naha sim laise a chu nalukhom tam ding, nalukhom doh, nalukhom ding dol jouse chu nakilukhom chai ding ta chu. Lhagao jong hi hung penna jat jat um hintin, A lhagao group, B lhagao group, C lhagao group, D lhagao group. D lah a chu Rabbi Shimon Bar Yochai ti taute, example kasei bou chu D a pat a hung peng ho jouse chu Tha, Thang, Nga, Ngam, Cho, Chong, Li, Lin, Tha, ajat jat ho chu. Hitabang chu a source um hintin. Chijeh a chu, כאשר מספר אנשים יושבים, הזדמנו לאותו מקום באותו שעה. Tua jong, mun khat tou a, nahung tou khom uva, mun khat tou a, naga che khom u, naga vah khom u, hiche a vah khom ding ho jouse jong chu Pathen in semtil a agonsa, na neshama, na lhagao nahung penna a root dungjuia, ipi thu nasei diu ham, Divrei Torah nasei diu ham, thuman lou nasei diu ham, hicho jouse chu na neshama u root akibah tah jeh a chu, nalukhom diu dol khat angai jeh a nahung kisukhom u ahi ti chu. Chujeh a mekubalim ho khu taona ahin man diu kon, Shacharit, Mincha, Arvit ahin man diu kon, Tefillin vei ding kon, Tzitzit sil ding kon, tin le khun Leshem Yichud khu sim ji ve tau. Leshem Yichud khu sunga khu athucheng ho ngai leu chun, Beshem Kol Israel. Tua houin sunga kataokhompi ho jouse toh lhagao vahmang, spark, kalukhom diu dol pa chu, neilukhom sah uvin, neilukhom thei sah uvin, tia taona kisutheng ji ahi chu Leshem Yichud pa khu. Aban kit le, Talmud lah dunga jong khu, Gemara lah dung, Talmud lah dung, Zohar lah dunga khu, Chachamim ho, Irav te ho, Chazal te ho loi hi, Havu Azlan, Havu Azli ati chu. Chachmei Mishnah, Gemara, Holchim lekol minei sadot, Ya'arot umekomot rechokim. Khu a pat a gamlha tahtah, gammang lah, hon lah, lei lah, hon lei lah, grape lei lah, mango lei lah, ajat jat hin avah le ji uve ti chu. Hiche chu ivet na hile, mihem in hiche Gemara ho chu ahin jil teng le, hiche tabang thusim ho chu ajah teng le, simple tah a lah hile, lah khel ding ahi chu. Avanom tuh na ve. Boloi kihoi lha chi chi jing u. Ati mai thei chu, hilou pi chu. Ki hachachamim hayu yotzim letayel beya'arot bashadot. Adih tah chu amaho hi, hiche sadot ho vet nom ji, mun hoi, mun pha ho, ga feel nom ji, ga vet nom ji a, ga mu nom ji a chi hilou piu chu. Ipi jeh a chi hi vam? Halchu lilmod Torah bimkom elu. Hitabang muna chu Torah ga jil ji uve chu. Hitabang muna Torah ga jil nom ji uva. Ipi jeh o? Kedei lekabetz et chelkei haneshamot hapezurim bahem. I lhagao hi muntin gamtin a kithethang ahi chu. Hiche kithethang ho chu ga lukhom dinga ga che jiu. Thei lei, hai lei, mango lei, ajat jat na chu lhagao pengkun jong dimset ahi chu. Spark akikidnap jong um ahi chu. Lhagao spark. Nitzotzot. Hiche chu aga huhdoh jiu, aga lahdoh jiu. Chi dinga chu vah ji ahi ve ti chu. Hiche ho teng le chun ipi bol ding ham iti ahile taona ga man ngai ahi chu. Taona ga man di. Ipi taona man di ham? Ahoi pen a chu. Rabbi Nehunya ben Hakana iti pauvin ahin phudoh. Thucheng word 42. Journey 42 inei bang bang uva, journey 42 ho chun lhagao vahmang ho, kithethang ho, huikhom a chi hi bang uva chu, taona a, Ana bekoach gedula yemincha tatir tserurata isim u khu. Hiche taona jong khun 42 anei chu. Hiche taona khu ga mang in ati chu. Na che le, na vale na, mun khat na che got na hile, mi in khat na che got na hile, na ga che khel ta. Ahilou beh mun khat na ga lhun ahi chu. Hitabang mun chu na ga mo lhun hilou pi chu Pathen in na pui ahi chu, na kengpi in na pui ahi chu. Chijeh a chu hitabang taona chu na ga man na hile, chulai mun a chu nangma lhagao mong mong a vahmang khat um tin ahi chu. Hiche chu ga luh dinga Pathen in ahin sol hin tin. Hiche pa lhagao chu na luhdoh theina dinga chu Ana bekoach taona na man ding. Chuteng le Psalm 23 na pa na sim ding. Chuteng le Psalm 93. Tehillim 23 and 93. Chijeh a chu, tiul hi tah ta, excursion hi tah ta, hoilai hi tah ta, na vah a hijongle, Siddur kipu ta. Tehillim bu kipu ta. Zohar lekhabu a jong, Rabbi Shimon Bar Yochai thusim a khu. Rabbi Shimon Bar Yochai toh, Chaverav hayu yoshvim bechakla, bnei ilanei, thingphung ho, thingphung nui ho, gammang lah ho, lou lai dung ho hin aga che jiuvin, Torah aga jil jiuve ti chu. Ve'oskim baTorah, betoch kedei limudam, hayu magi'im lemakom ofot. Hiche Torah aga jil nau mun a chun, vacha ho hung leng jiuva, Ofot hanoshim imam, mineshamot hatzadikim. Tzadikim ho lhagao tamtah apuh ho, vacha in apuh lhagao, tzadik lhagao apuh ho chu Rabbi Shimon Bar Yochai toh aloi ho hin ahuhdoh jiuve ti chu. Ipi ti ahuhdoh jiuvam? Al yedei limud Torah. Torah ajil jal uva chu, lhagao va amang, vacha lah a lhagao va amang, hoilai lah a va amang ho, amahon apuhle ho, akidnap ho chu, Torah gasim jal a, Torah gajil jal a chu, gakiluh khom a, gakisoldoh a, gakihuhdoh ji. Nang lhagao khelkhel hi hih jongle, lhagao tamtah, lhagao spark tamtah, lhagao thengtho, spark thengtho, kidnap tamtah um ho jong chu, nagahuhdoh ahi chu, nanga khelkhel lou a jong. Kit jongle tu ikhang uva jong, mi abang bang kho ve leu chun, kum seh le in kichon jing, kum seh le akhu khel jing, kum seh le khu chom chom, mun chom chom, gam chom chom a, kichou, kichou, kichou jing, jam, jam jing, jam, jam jing. Hicho jouse jong chu ipi jeh ham iti ahile, alhagao va amang hi tam ahile, alhagao va amang ho chu akiluna dinga hi Pathen in akengpi nungnung ajuisah ahi ti chu eipao a. Hijeh a chu hitiho tobang muna i um teng hin taona ha man ding, Torah ha jil ding ahi ti chu. Aban kit le, hitobang ho chu ipi jeh a um ji ham, um nom ji ham iti ahile, mi abang khat loi chu alhagao tamtah va mang, alhagao kithejal, muntin gamtin a kithejal dimset, ahivanga chu ama chu adam sunga in kichon khalou. Ti taute. Ahiloule adam sunga vahle khalou. Adam sunga aumna khat a um jing. Example a chu, Pamola koima chunga chu uda hen lang, Bet Holim a, hospital a, akum, akum, alha, alha a, lupna chung khat a kijam jam jing. Vahle na manphat ding umlou ama dinga. Khat kit chu hile, anatohna mun toh, a in kikah bou, ava chu hi jing. Aneh ding kichohna bazar akai chu hi jing. Ajat jat muntin gamtin, gavil muntin gamtin a gache, muntin tzadikim lhan jouse a gatao, gatao le, lhaseh le, hiche tzadikim pa lhan a gache, lhakit le, chulai mun a gache, gava, adu da um talou hi chu, anatohna toh a in kikah bou chu, ama dinga hinkho hi jing. Hicho tobang ho chun lhagao spark avah mang ho chu alukhom talou chu. Hiche alukhom lou ho dinga jong chu, tzadikim ho hi che jiuva, taona gaman jiuva, muntin gamtin a. Lhagao avah mang ho hi, gahuhdoh ji jiu ahi ti chu. Ti chu, tua i parasha uva jong, meibul pa chun. Ni hijat chu, ni hijat jou teng le chu hung kipan kit, hung kithing kit jeh a, Am Israel ten jong, che phat ahitai. Kichol phat, che phat, tou phat, um phat, ajat jat chu, hiche meibul chun ahil ji jeh chu. Meibul chun, oh, na lhagao chulai mun a, spark avah mang ho, nalukhom diu jouse chu, nalukhom chai tauve, kipat tau hite. Aban kit le Ben Ish Chai in, Zatzal. Aman asei in tin, asir bebet akele. Ben Ish Chai jong hi, ama khanga hi, jail a ana um kha in tin, ahilouna khat a angoh uva, jail a ana um kha. Hicho tobang dinmun a jong chu. Jail a ipi jeh a ga um ham, jail ho nasan a jong hi spark avah mang um ahi ti chu. Na lhagao nang lukhom ding dol, nang huhdoh ding dol khat. Hiche jail a chu aum jeh a, na jail umna ding, na jail tanna ding lampi hung um ji ahi ti chu. Hijeh chun jail a ga um hon jong, jail a ga um kha hon jong, lock up a ga um kha hon jong, taona na man diu, hatao a na tao ji diu, Tehillim ha sim a sim ji diu. Hiche ho jouse chu, hitobanga gimgenthei, journey iche nau, ihinkho sunga, tuset jat jat, thil kidang jat jat, event jat jat, into ho jouse hi Pathen in alhit theng ahi chu, na lhagao pa chu. Na lhagao spark avah mang lai ho jouse, kidnap um a, kidnap mun a aum nauva pat a chu huhdoh, lahdoh, lhendoh, lhentheng. Alhendoh, hung kilhengdoh ji ahi ti chu. Chujeh a chu ajat jat itu jiu. Tua jong veleu chun, number, Bamidbar bung 10, chang 22 na a chu asei in tin. Ni ijat um diu ham, lha ijat um diu ham, journey na a chu. Masei, Parashat Masei a. Hiche ho jouse chu talui ahi ti chu, lhagao spark, chulai mun a chu ijat um ham, a kamut ijat um ham. Ti dungjuia chu aum sot, aum chom pa chu lhagao vahmang pa in apoh ahi ti chu. Tua in jo lama bul lama isei u, Yud Yud Lamed. Masei Bnei Israel thucheng, achaina jouse na lah khom, apatna jouse na lah khom a, ahile, likha achaina jouse kati na. Yud Yud Lamed apot banga chu hiche Yud Yud Lamed hin, hiche lhagao vahmang ho hi alhit theng ji a, alhen ji ahi ti chu. Ahile tun Makpela nagache ta, example a, Jerusalem nagache ta. Jerusalem muna lhagao vahmang ho, spark kikidnap ho. Muntin ka, example a kanei thu bou chu Jerusalem chu. Jongle, muntin gamtin a navana a genthei nathohna ho a, na lhagao spark avahmang, akidnap kibol pa, huhdoh thei ding chu, huhdoh ding chu koi ham? Tua Yud Yud Lamed bou chu. Pathen mina Yud Yud Lamed bou chun alhit theng thei, akaidoh thei. Chujeh a chu hitobang mun ho nache tengle, Psalm 23 toh, Psalm 93 toh, Ana bekoach gedula taona khun naman ding. Aban kit le, Isur migurim bemitzrayim. Egypt gam ihin dalhah uva kipatna hi, Shulchan Aruch a kiposek intin, Shulchan Aruch in jong asei intin, Egypt gam a nungche ding, ganungchen ding asur ahitai ti chu. Isur migurim bemitzrayim, ne'asar aleinu lagur bemitzrayim, huzharnu al kach bishlosh mekomot betorah. Torah a jong mun thum jen a kisei, Shemot bung 14, chang 13 na chu, lo tosifun lashuv baderech haze od. Hiche lampi a chun kanungche tahih uvin, Devarim bung 17, chang 16 na a chu. Lo yashiv et ha'am mimitzrayim. Egypt gam a nanungche louhel diu, naganungchen louhel diu ati chu. Ale, thusim a ve leu chun Rambam. Rambam chu Pharaoh doctor gahi kit nei chu khonunga. Kum 30 jen athi masang kum 30 jen hi, kum 32 jen hi Rambam jong Egypt gam a gacheng ahi chu. Ma, ipi itile ama dinga mutar, eiho dinga asur. Iti dan ham itile ama hi ada, ama nop thu a gache hilou ahi chu. Rambam hi hoiya ana peng ham itile France a peng hi a, ama hi. Hiche a pat na chu, jam intin, France gam a pat na in hung jam a, injola bul lama isei tau chu, Tzror Hamor lekhabu a isei bang uva, France miten ichan gei ina vet dau ham, Juda te chu. Hiche chu France a pat na hung jam a, Morocco gam a gajam. Morocco gam a jong chu, Morocco pangal te in tha ding agot phat uva hi, Israel gam a hung jam. Israel gam a jong chu Independence Day ahi nailou jeh a chu ready food ajat jat, thusit jat jat. Egypt gam a ajam teitei na ding dinmun hung um intin, hiche chu Egypt gam a gajam ahi ti chu. Gajam iti hi Egypt gam a chu Pharaoh lenga, Pharaoh personal doctor a hung pang a. Hiche chu, hiche lai a hi Rabbi Yosef Saul Natanzo iti pau jachal in, Rabbi Moshe Mikochi iti pau Hasemag lekhabu in jihdoh pa chu ama mina asei intin. שעיקר האיסור הוא ללכת מארץ ישראל למצרים. אבל אדם שבא ממדינה אחרת למצרים אינו עובר על איסור. Medina gam, mun gam, gamdang a pat na Egypt gam jot chu khoh poi, Israel gam a pat na direct a Egypt gam jot pa chu ahi, ati chu, העיקר האיסור pa chu. Ti chu Masei sunga loupi dan pa hintin tun. Ben HaMetzarim a hi ipi ham iti ahile. Ipi jeh a Egypt gam a kinungle ding chu iphal lou ham iti ahile. Hiche buhna ho jouse, spark avahmang ho jeh a, ichonset jeh uva, i spark u avahmang pa hi, tuma jouse, buhna jouse lengpa chu hoi ham tile Egypt hi ahi chu. Egypt in akichoplut gam ahi chu, hiche i spark u, lhagao spark pau chu. Yosef asopite aduda athusim ho chu ihet suhsuh kei u hintin. Hiche vahmang ho gahuhdoh dinga, galadoh dinga chu, a master pau a kona galadoh dinga ichiu. In ladoh tau na changsal a. Chijeh a chu igache kit ngeingei uva ahile, hiche buhna pa, avahmang ho pa, ana chop lut lui pa chu, ahin kilah lut kit ding ahi ti chu Egypt in. Chuding chu adeilou jeh uva, adeilou jeh a Torah in, nungche tahih uvin, ati chu. Chulai a hi, achaina lama chu, gam kihop chungchang thu hung kisei intin, bung 35, chang 2 na a chu Levi te, נתנו ללוויים מנחלה אחוזתם ערים לשבת. Nagam u nakipeh nau gam a pat a chu, nakhosung uva Levi te chenna ding khu khat, khu napeh diu ahi ti chu. Levi te hin khu ijat mong mong a nacheng uvam tile khu 82, 48 ahin ana cheng uve ti chu. 48 Arim a ana cheng u, 48 chu Ir HaMiklat ho puma. Ir HaMiklat ti chu mi thatkhel ho jamlutna ding khu chu. Gup ana um intin, khat thum chu Jordan khel hi a, thum chu Israel gam a Jordan khel Israel sunga mama. Chule a dinga chu Shechem jong hi a, Hebron, Shechem, aban le chulai a Kiryat Shmona sa a Kedesh kiti, Naphtali gam mama hi, Kedesh a jong khu, Tel Kedesh jong khu, Ir HaMiklat ana hi chu. Hiche Levi te ho hi ipi jeh a Pathen in Nahala apeh lou ham? Gam ana peh lou ham ti chu. Levi te di mong mong a gam hi atum beh a kipe umlou e chu Torah sunga. Mo a Am Israel te in, Naphtali te chun agam uva hi Levi te chenna ding jong khu khat apeh diu ti nei chu. Veng khat ti ding ham, khu khat ati ding ham. Hiche chu Levi te dinga thensuh uva Levi te achensah diu. Ipi jeh a ham iti ahile, העושה בשבח ארץ ישראל במעלתה, כותב רבי משה חגיז. Rabbi Moshe Chagiz iti pauvin ajih. כי אדם שסבל בגלות יקבל חלק בארץ ישראל. Koi tabang a galut na a, exile na mun a, exile a che a, tu genthei thu a, gim genthei thu a, Judaism ahi jeh a genthei thu ham. Hiche ho jouse chu, hiche ho jouse jal a chu Israel gam a hi chanvo anei ahi ti chu. Ale Levi te ho chu. Tua isei u, Rabbi Moshe Chagiz in alekhabu min, Ele Masei kiti lekhabu. Hiche alekhabu a chu asei in tin, Levi te hin Egypt gam a chu לא סבלו ביחד עם שאר ישראל. Mo Amram chilhah te holoi, Amram family holoi chu ama le ama kipilutna, lamkai kahina dol in tia, ama le ama kipilutna na atoh thu bou hin tin, Pharaoh mong mong chun, Egypt lengpa mong mong chun, Levi te hi asuh genthei lou ahi ti chu. Ipi jeh ham tia ahile amaho hin, phat seh a tanglou a Torah hi adalhah lou. Torah dalhah lou a pang jing jeng, Torah jil jing jeng, Pathen hou jing jeng mi ahi jeh uva chu, Pathen in Pharaoh lunggel a control a, Torah jil te jana apeh sah ahi chu. Chijeh a chu ama hin avodah, natoh hahsa tohna dinga pat a hi ong thol u Levi te. Chuti ahile, gim genthei athu lou u, hahsat athu lou u, chijeh a chu Israel gam a chanvo anei lou, Israel gam a gam chanvo anei lou ahi ti chu Levi ten. Tua nang jong na galut na mun a gim genthei na thuna jouse hi kaparot avonot jong hi aban le na chanvo hoina cheh cheh hi chu, chanvo na kisemna hi chu, genthei na thuh pa chu. Chijeh a chu למוצאיהם, na potna pa nung gel gel ta hih lang, na masang joh קדימה, forward. Forward a chu ipi na mu diu ham? Khuiju le bongnoi lunna gam nom. Chuti ahile, hitua tabang chan a chu, Rabbi Moshe Cordovero iti pau HaRamach זצ"ל in, זכותו תגן עלינו, לפי זה ניתן לבאר את העובדה שבפרשה זו נקראת בימי בין המצרים, tua Parashat Matot Masei hi iti teng le kisim ji am, Bein HaMetzarim sunga kisim teitei ji ahi chu. Bein HaMetzarim sunga kisim lona ji chu ipi ji ham? רק אלו שהיו בקושי של העיבוד, שעבוד. Rabbi Moshe Chagiz in alekhabu a asei banga Levi ten Egypt gam a na atoh lou jiu, agenthei lou jiu, agenthei atu lou jiu va, Israel gam a gam anei lou ahi ati banga chu. Ale tua hi. Eihon, Bein HaMetzarim sunga hi ipi ti tam? כך כל המתאבל על ירושלים בימים הללו זוכה ורואה בשמחתה. Koi tabang Jerusalem kisuhset nikho, geldoh a, lhaset nikho a, puldoh nikho a manga chu, akisahdoh nikho, akipa nikho amu ding ahi ti chu. שרק אלו שהיו בקושי של העיבוד, mun loupi tah, mun thengtho tah, Pathen Shekinah, i mitchang tah uva mu thei a, achenna thei, i miss pau, i chanlo pau, puna a puldou a, puldou a panga chu, לקבל נחלה בארץ ישראל, Israel chanvo a, chanvo amu ding ahi, tina ahi chu. Tua kasei banga, Rabbi Moshe Cordovero in, מי שמוריד דמעה על חורבן ירושלים, koitabang Jerusalem kisuhset jeh a mitlhi potsah a chu, na mitlhi na potsah nom ahile, Tikkun Chatzot sim tang, chuteng le chun, putnatna hung lut tave ta. Ahilou ahi jongle, taona na man pet, Amidah sunga khu, Arizal in jong asei in tin, Sha'ar HaGilgulim a khu asei in tin, Sha'ar Amidah a khu. Amidah sunga Bonei Yerushalayim jong khu. Etze Avdecha jong khu. Hiche isim teng le khun geldoh teitei ngai e ti chu, Jerusalem kisah ding ngalelna pa hi lunggel nei angai e ti chu. Jerusalem kisuhset jeh a, amitlhi potsah. Birkat Hamazon a jong khu Bonei Yerushalayim kiti chu. Chuteng jongle khun, Jerusalem na geldoh a, putnatna na nei a ahile, מכל דמעה ודמעה הוא מוריד. Hiche ho jeh a Jerusalem ngailut jeh a, Jerusalem puldou jeh a mitlhi pot jouse chu athon ahi ngai poi ti chu. הקדוש ברוך הוא אבן, או שהקדוש ברוך הוא אבן בבית המקדש. Na mitlhi jouse chu Pathen in ala a, Beit Hamikdash kisemna ding cheh asem ji ahi ti chu. Beit Hamikdash thumchanna pa chu Chazal ten ipi ti asei uva, ושמחנו בבניינו ti chu. Akisasa pa, Pathen in jan kah a jan imut uva ahile, Pathen in chunglam a sahsa akoi ding. Eiho imut kah uva, Jerusalem a ana kitung ding ta chu. Ready made ana kitung ding ahi ti chu. בתיקונו, ושמחנו בתיקונו. Atikun abol diu bou. Tui pipe sem ding, light line lah ding, hiche ho a bou ibui diu ta chu. A building mong mong chu kisa chaisa, ready sa um ding ahi chu. Pathen in chunglam a khu asah ahi chu. Ipi asah ham? Eihon, Jerusalem ngaina jeh a mitlhi ipotsah ho a pat na chu cheh asem a, chua pat na chu Beit Hamikdash asah ahi ti chu. לעתיד לבוא, יראה כל אחד ואחד הדמעות שלו בתוך האבנים. Ami jousen, khonung teng le Jerusalem hung kisah doh teng, Beit Hamikdash hung kisah doh teng le, na mitlhi jal a cheh kisem pa chu, na kimu soh kei, ikimu soh kei diu ahi ti chu. Hijeh a chu, Beit Hamikdash Shlishi hi kisa doh loi loi hen iti uva ahile, Tikkun Chatzot, Hasima isim diu. Birkat Hamazon a Bonei Yerushalayim kisah teng le, kisim teng le, igeldoh diu. Amidah a Yerushalayim chungchang thu hung kisim teng le, igel diu, kavana ipeh diu. Chuti ahile, Pathen in eisahdoh peh loi loi diu ahi ti chu. במהרה בימינו, ikhang ngei ngei uvin Pathen in eisahdoh peh tauhen. Tuni nikho a Divrei Torah iseidoh jal uvin Pathen in ilungkot eihon peh u hen lang, chuva dihtah le, ama ngailutna dihtah le, a Beit Hamikdash ngaina dihtah a, adihtah 100% adihtah mong mong a, inei theina ding uvin Pathen in ilungkot eihon peh u hen lang, ilungsung u eisop theng peh u hen lang, ichonsetna ho jong eisop theng peh u hen lang, ilhagao u iludoh diu jouse, ilukhom diu jouse jong, aman eikithopi u hen lang, eilukhom peh tauhen. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.